Kinaguningin pa ang poning anak, poning banal na Espiritu. Kambeda po din kaya katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po di Jose Pepe Hison, May Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Sally Francisco Seller and family. Special intention, Deeds Elita David and family, Enrico Miguel Songlao, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Resalina Tolentino and family, Engineer Jesus Ponsalan, Melissa Ann Maniago, Renato and Katrina Guevara, Ning Torres, Gemma Lumba, Rainier Martin Macalino. For the successful operation of Regan Paul Macalino. Para king malalagwang kapaldanan dari Megan Centeno, Felipe at Corazon Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Father Sotero Yutuk, Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Michael Alfaro, Aida Ocampo, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Bianca Marie Santiago, Ranilo Deirit, Rosel Montemayor, Mark Antonio, at Natividad Perez. Para king lananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Barbara Angel, Bernardo, Arceli, Carlos, Elizabeth, Victoria, Alvin, Corazon, Jose Death Anniversary, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
Kiligilingin pa po ng anak po ng Banal Espiritu, ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi kaya kaingan. May payaba kaya kaingan po. Anting may kakapatad, mga bebe tayong matampang nga pagmasusyan, dating banal na misteryo, si Siyantala pareng kasalanan tamo, ang tanyaran pa'y lunos na't kapatawaran ng apong Ginoo. Ikang makiburing alang mabating karing binyemo kang Kristo, Ginoo pakalulo. Ikang tinapening biye, apapawi king kay kaming kao, at danop kapilan man, Kristo pakalulo. Ikang babiyay kagiwan at kabyasnan, karing kay kang tutuburan, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangang manalangin tamo. O mapamakadulong Ginoo, pakiramdaman mo ring panalangin ning kay kang balayan. Ike sanang tinanggap king kalam ning kay kang kasalpantayanan, parati king makapakirake king bayo ng biye Kristo. Irihaduan mi king kapamilatan ni Ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ning Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. King mismong aldo ito, migmulayang dinalan mabagsik apangalupig ing iglesia karin Jerusalem. Ding sablang alagad, subali karing apostol, mikalatla karing kabilugan a probinsya, ning Judea at Samaria. Ding mapilan atawong deboto, kitkot de Esteban, kabantatatangisan ding makanyan-kanyan. Dapot isaulo, pilit ning pekiseran ng iglesia, may mamuntaya bale-bale, kelad kadnoring alagad, babayi at lalaki, at sakanope pasukol. Ding talasalpan tayo amya katakas, lipat-lipat lo, karing miyayaliwang lugal, at numan ka rin, ipanaral do, ing mayap abalita. Ing metong kareti, yapin i Felipe, mintaya king syudad ning Samaria, at penaral ne ing Kristo, karing tao ka rin. Ding tao, misasan metong lang tinanggap matula, king penaral no. Pauli ning dimdamda keyo, at ila mismo, ikit dalo, ring mala ade patana. Ating mga rok ay espiritong linwal, kukulisak karing dakal, ay inalipan do, at dakal lang tutu, ring lumpu at pili, akinayap. Inyami ka maragul apa magsaya, ketang syudad, ay ito. Ing amano ning Ginoo, puryanyi ing Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Puryanyi ing Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Dalit kayo king kaligaya ning kayang lagyu, kaya ibe ing tapat akapuryan, sabyan iti king Diyos, tutulang makapagmulala, ring kaya kang daraptan. Ding at tsuking yato kaya kasambala, daralit ka puryan para kaya ka, at kaya kang lagyu, kaya ang puryan da, meko keni at lawan nyo, ing makapagmulalang dapat ning Diyos, king libutad daring tao. Ing dayat malat, kaya yung pepamalan. Inyami katalakad da libutad, taong kaya katamong pepumpunan. Mesaya tamu, uli naniting kayang depatan.
Yo ing mag-aring mit mong kayo pa yan, king kapilan paman. Mi pako king krus alang-alang kaya katamu, ing ginungeni mi banguneng ibat king ketkutan. Ang Ginoo manatili kaya kayo, pamamasa king maya pabalita agpangkang sanwan. Nganang pepanino Jesus karing kekaldan, ako ing tinapening biye, ing lumapit ka na ako ay dumanop kapilanman, at ing maniwala ka na ako ay kumaw kapilanman. Anti may nga sabi ko na kaya kayo, ikityo na ako, makanyan man, kapabisang maniwala ka na ako. Lumapit la ka na ako, risablang babianing ipa ka na ako, at ingino man lumapit ka na ako kay sakwil, pablasang tinipa akong iba't banwa. Bandap tanin sarili kong kaburyan. Naning kaburyan tang mitubod ka na ako. Itiya, ing kaburyan itang mitubod ka na ako. Ing ako, ko kabatingan metong muman, karing sablang binyana ka na ako. Nanepas subyan ko ngang mie, king taulingaldo. Uling itiin kaburyan ang ipa ko, ing balang metong amanakit king anak, at maniwala kaya, mikabiyang alanganga, at pasubyan king mie, king taulingaldo. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Ilang beses na po nating narinig ang salitang God works in mysterious ways. Misteryo, kababalaghan, kaya palaisipan na ang mga nagagawa ng Panginoon. Dumating po ang pandemya at ayaw natin yung pandemya. Pero binabalikan ko po yung pandemya sa ating parokya. Kung hindi dahil sa pandemya, hindi pinanganak ang live stream masses. Kung hindi dumating ang pandemya, wala tayong ganyang camera na ginagamit ngayon. At kung hindi dumating ang pandemya, yung ibang mga naipapalabas online, wala lahat yan sa ating parokya. Ngayon nga po sa ating parokya, mayroon pa tayong online katekismo. Yan binunga ng pandemya. At dahil sa pandemya, natapos yung, ito po sa likod nga, yung sinasabi ko sa inyo, yung Casa de Santa Monica. Pero kung walang pandemya, baka hindi natin matapos-tapos yun. Pero ngayon natapos. God works in mysterious ways. Pag parang wala na tayong magagawa, pag parang tayo nasa lukop ng sitwasyon, hindi mo makokorner ang Diyos. Siya pa rin ay kikilos at gagalaw. At sa kanyang kalooban, mangyayari pa rin ang gusto niyang mangyari. Ganito pong nangyari sa ating first reading. Sa ating first reading, ito yung mga apostol, mga unang Kristiyano, they were persecuted in Jerusalem. Kaya, king kapampangan ni salbagla.
Ano ba sa Tagalog yung they were scattered na sa Jerusalem. Siyempre, hindi naman lahat itataya ang buhay doon sa persecution na paghuhulihin ng mga Kristiyano, papatayin. Siyempre, mayroon din iiwas, magtatago, no, para hindi sila mabiktima dito sa persecution. Pero mayroon pa rin mga natira sa Jerusalem na mga apostol, mga tatapang na apostol at doon sila ay namartir. Pero ano nangyari sa mga umiwas at lumayas sa Jerusalem dahil sa persecution? Dito po nabanggit ni St. Luke sa Acts of the Apostles, yung iba napadpad ng Samaria. Anong ginawa nila sa Samaria? They preached the gospel there. Sa Samaria, hindi pa rin sila mapigilang mangaral. And good for Samaria dahil sila'y nakinabang sa salita ng Diyos. Siguro, ganun na nga ang plano, na hindi lang hanggang Jerusalem ang pangangaral ng mga apostol, kundi umpisahan na nila ang pumunta ng ibang lugar. At dito nga, ang unang recipient ng mabuting balita outside Jerusalem is Samaria. Tignan po natin sa ating buhay na ganyan. No? Pag tayo parang wala nang magagawa, no, at parang hirap na tayo, after a while, buwan, taon, look back, ang dami palang maganda pang nangyayari at nangyari. All because God is always at work. Kahit po dito sa ating ebanghelyo, ito, nagsasalita ang Panginoon ukol sa tinapay. Siya ang tinapay. Siya ang pagkain. Kung minsan ayaw nating magutom. Pero sabi ng mga doktor, maganda yung nagugutom. Kasi pag nagugutom ka, ibig sabihin nangangailangan ka ng pagkain. Ang hirap yata kung hindi ka nagugutom, hindi ka kakain, edi mamamatay ka na. No, you have to feel that hunger na para ikaw ay kumain. Kaya sa isang banda, magandang nagugutom tayo para parang sinyales ng ating katawan na kailangan kang kumain. No. Kaya ganun din po sa mga problema natin. No? Pag may problema tayo, yan ibig sabihin may kagutuman sa ating buhay. May mga pinagdadaanan tayo, yan parang kagutuman sa ating buhay. Saan ba tayo tatakbo? Pag wala na tayong matatakbuhan dito. Lalo na pag ultimo yung pera natin, wala nang magagawa. Ultimo yung kamag-anak natin, wala nang magagawa. Di ba, yan ang isang kagutuman sa Diyos. Doon tayo lahat tatakbo. Sa lahat na ika nga, pwede niyang mapapangyari ang lahat. Kaya, ayaw man po natin ng mga problema, ayaw man po natin ng mga dito sa preceding and persecution, ayaw natin ng sakit, ayaw natin mga pagsubok. No? Pero sa mga ganyang nangyayari sa ating buhay, it is there that God works. It is there that God works more. And He works always in mysterious ways na hindi natin lubos maisip na ang kanyang nagagawa at ginagawa para sa ating kabutihan. Kaya naway sa ating pong buhay ngayon, tignan natin ang nakalipas at nakaraan. Tignan natin how really God did not abandon us. Kundi He continuously guided us, showered us with His blessings. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pinting mga kailingan, tayong lahat na patuloy na binabasbasan
at pinagpapala ng Diyos. Pinagkakaloob ang lahat ng ating pangangailangan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para king Iglesia Katoliko, magbalik sa keyo ing malalam a debosyon, king tune presensyo, abala muwari may na, karing milaba sa banwo, manalangin taking Ginoo. Para karing mitagulaling king Bero, king Santisimo Sakramento, kapilan man sa elo dirimlo king karelang debosyon, manalangin taking Ginoo. Para karing sablang tatanggap komunyon, aemya yampang karapatan, akapasalamatan, manakitlasan ang mapilan a pinandit, ban pasalamatan ing Ginoo, manalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, manano na sanang ing kaya katang pamakinabang, pagkaluban na katang sikanan at tetagan mipasyag king panga Diyos ng Kristo, manalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Ginoong Jesus, ing lugod mo kaya kami alangangga. Pasulungan mo sa ing kasalpantiyanan mi kaya ka. Hiyubog mo kayong pasalamat, kimit mong katapatan, at ing kamalayan king kaya kang pangayatsu, potang tatanggapan miya ing kaya kang katawan. Ikaw mabibi at magari, manggaman king alangangga. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kaya katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Uy, paming miglalang, ibay mo kaya sana, kapamiratan darating misteryo, ning kaya kaming pangakabos, idala na kaya sana king alanganggang tula, ning alang kupas sa obra, ning kaya kaming talapangabos, itinganadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi, ing ginuma natili kaya kayo, yat nayo rin puso yun, pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo.
Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang kaninoy pa, Diyos king alanganga lubos maipaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula, kaniting panauning pamanyubling mebye, inyong Kristo meging sakripisyo, Pascual mia. Gawa na kaming anak ning sala, amibangon king bayo, talanganggang bie. Biglat na rin pasbul ning banwa, bantanggapan ning tapat ng balayan. Ing kamatayan na king krus, ing menatbus king kaya kaming kamatayan. Ing pamanyubli ng mebye, ing pamibangon mi king bayong bie. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayo ning mabilo gayatu, kabang din sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit din kaya kang ligaya ng tuknang, ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa maipaya. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayuyami daon kusang lub, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi, pepasalamat siya kaya ka. Piraso niya, binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuhaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga, minom ko kaniti. Iti ing kalising ka na akong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Ban kaya tami patawaran na ring kasalanan. Natanyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Cristo Mediador, Cristo inyong inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at kamanyubli na may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biya ating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabayang pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yakin lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman, ding kapatid ming pepaynawan at maninayang subling miye. Ading sablang mayang unabye, tanggapan mo sana, king maligayang mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king bialanganga. Ban kaya be ng Maria, ing Birhen indo ng Diyos. Kambe ng San Jose, ang kayang esposo. Kaya be ring apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian. King kaya kabaning panahon, purihan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, impang mayupain tutu, kagumning banal Espiritu, pupurihan dakat parangalan, manggaman king alanghangga. Amen. Amen. Ngayon manalang tamit mong kapaniligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katang. Impami, tsukabanwa, isang banyi lagyo mo, natangke kami ang kayarian mo, may pamintuan ng lug mo, kaya sulit, antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo. Ibihe mo kaya kami, king aldo ngeni.
Ampun ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kita. Karing mi kasala kaya kami. Ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Banking kasaupan ing kaya kang pakalulu. Parati kaming mikabos king kasalanan at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang manyanaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming kalapangabos. O ginuming Jesucristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyak ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, higa mabibiyat magari, manggaman, king alanganga, ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapinanman kaya kayo. Ding may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Kordero ng Diyos, amiralako, king kasalanan ng iyato. Niyang malagod at magalakatang Ginom, ing kordero ng Diyos, amiralako, king kasalanan ng iyato. Noon tamong makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo ay kumatampang tanggap kaya kang, dapat siya kasmay nga mana mo, tumayap na.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, sa upanakesanan ng grasya mo, king biye kaya king yato. Lalo nang yaning pagmasusyan ming kekeng pangakabos. At tayra na kami naman sana, papunta king biye alanganga. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. At nakalimutan ko pong mabanggit, speaking of fruits of pandemya pa rin tayo lang yata sa buong mundo, araw-araw mayroon tayong choir. Yan po yung nagsimula sa pandemya. Sa kahit yan God works in mysterious ways. Na hindi na tinanggal ng mga choir yung assignment nila. Daily, mayroon tayong mga choirs. San ka pa? No? Ang Ginoo manatili kaya kayo. At bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ingin pa, ampuning anak, ampuning banal espiritu, mayari ng kaya katang kapag masusyan, o meta ng ini, luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao, Alleluia, Alleluia. Salamat king Diyos, Alleluia, Alleluia. Dakal pong salamat, maraming salamat, maganda pong araw sa lahat.